Ya, Osito, ya no me subes. Ya. ¿Me confirman, por favor, si se puede visualizar la presentación? Sí, Jime, sí, adelante. Perfecto. Bueno, esta sesión será muy especial, ya que nos hemos basado en un enfoque ecosistémico de proyectos de investigación dentro de la Reserva de Biosfera Bosque Seco. Hoy escucharemos a nuestro compañero Luis Arturo y a la vez podremos compartir algunas preguntas e ideas a través de la plataforma de Padlet, que ya la hemos venido manejando varias sesiones atrás. Quisiera presentarles quién es Luis Arturo. Él es biólogo macareño, especializado en biología de la conservación y ecología tropical por la UTPL. Es miembro activo de la Asociación Ecuatoriana de Mastozoología, investigador afiliado al Instituto de Montaña en Perú y colaborador del Grupo Nacional de Trabajo para la Mitigación de Conflictos entre Comunidades Rurales y Fauna Silvestre en Ecuador. Actualmente también es miembro de nuestra red de jóvenes de la Reserva de Biosfera Bosque Seco. Se desempeña como investigador del Pampas Cat Working Group y es parte del directorio del Grupo de Investigación de la Biodiversidad GIB Austra. Sus principales líneas de investigación se centran en la etología, entendiéndose como el comportamiento animal, y la psicología comparada. La presente sesión del día de hoy se basa en su proyecto actual dentro de la Reserva La Tilita, el cual lo lleva en conjunto con Gibbs ad Austra y el grupo Green Jewel, ubicada en el cantón Macará, nuestra provincia de Loja. Este valioso ecosistema de bosque seco tropical alberga una notable biodiversidad, documentada mediante un riguroso inventario biológico desarrollado por el equipo Gibbs ad Austra en colaboración con autoridades locales. Las expediciones científicas en esta zona han permitido registrar diversas especies nativas, identificando taxones amenazados y endémicos que evidencian la importancia crítica de la zona para la conservación del bosque seco ecuatoriano. Estos hallazgos constituyen la base para el desarrollo de estrategias de manejo sostenible y protección efectiva del área. Esta ha sido una presentación del compañero y bueno, les dejo con él para que continúe con la presente sesión. Muchas gracias, Jimena, por la presentación. Gracias a todos por su asistencia. Es un gusto estar aquí. Ahora me toca estar en el área como expositor y la verdad es que es un orgullo poder representar a la red también dentro de mis habilidades de experticia en ámbitos de investigación biológica. Entonces, nuevamente, muchísimas gracias por su asistencia. Y a continuación voy a proceder a presentar el proyecto en el que llevamos trabajando, que Jimena ya muy bien lo comentó. Entonces, procedo. Por favor, me confirman si se ve, si se puede ver la pantalla. Sí, se puede observar todo adelante. Perfecto. Yo voy a proceder a apagar mi video porque la internet es un poco inestable. Sepan disculpar. Listo. Entonces, perfecto. Espero que se vea la pantalla completa, ¿verdad?
Sí, Arturo. Excelente. Bueno, el proyecto que voy a hablar es un proyecto que está más vivo que nunca, como lo dice el título. Es una reserva privada en la que estamos trabajando en Macará, justamente en una de las zonas núcleo de la reserva de, bueno, entre una de las áreas núcleo de la reserva de biosfera bosque seco. Ya explicaré mejor el contexto en en las próximas diapositivas. Este es un paisaje que se representa el área, el logo de la reserva y en la esquina superior izquierda el logo de los grupos eh, que son los principales grupos detrás de este proyecto. Entonces, primero que nada, yo considero que es importante mencionar dónde estamos. Es muy valioso conocer la historia natural y de conservación de los bosques y matorrales secos tumbesinos. Ya sabremos por qué, a continuación sabremos por qué se llaman así, por qué se llaman bosques, matorrales secos tumbesinos o ecosistemas tumbesinos. Pero primero que nada, una pequeña descripción fenológica de qué es un ecosistema seco. Existen definiciones tradicionales. Generalmente un ecosistema seco es visto como un área con bosques, matorrales con doseles abiertos, es decir, poca densidad del foliaje en la copa del árbol o del arbusto, lo que generalmente llamamos dosel. Son características fenológicas. También tienen hojas pequeñas porque no necesitan la exposición a la luz. No hay demasiada competencia anual, entonces no es necesario ser tan grandes desde una perspectiva evolucionista. Tienen un sotobosque complejo, generalmente lleno de arbustos y hay pocos cactus. Para hacer un ecosistema seco tenemos pocos cactus en la región. Ustedes sabrán que cuando llueve, en la etapa de lluvia, el sotobosque o la parte baja del bosque se vuelve muy denso y es difícil caminar por los senderos. Entonces, todas estas características se han ido forjando por millones de años y han desarrollado el ecosistema que tenemos actual. En nuestro planeta los ecosistemas secos son pocos. Generalmente se encuentran en las líneas tropicales del planeta. ¿Qué es ser un país tropical? Ser un país tropical no es necesariamente, como se conoce en el argot popular, una zona tropical, un área de playas donde hay palmeras y donde hay paisajes afrodisíacos y bueno, no. Un ecosistema tropical o un país tropical es básicamente todo país que se encuentra en la mitad del planeta, en lo que se llama la línea ecuatorial, en sus alrededores o en las franjas más cercanas y continuas. Entonces, curiosamente, la mayoría de ecosistemas secos se distribuyen en la parte central del planeta. Hay algunos con unas pocas excepciones que se van bajando a latitudes inferiores, como por ejemplo cerca de Argentina o en la zona de Madagascar o en las zonas de Oceanía, pero la mayoría se encuentran en esta área. Entonces, nuestro ecosistema es este de aquí, como pueden ver, es un ecosistema, podríamos llamarlo en peligro de extinción por el hecho de que hay pocos. Entonces aquí hay un mapa de Sudamérica donde se encuentra la distribución de todos los tipos de ecosistemas secos. Por ejemplo, en Brasil los más representativos son la caatinga, pero también hay bosques secos representativos de Costa Rica y nuestros bosques secos tumbesinos que son muy representativos. Entonces, como les decía, la zona tropical es donde se encuentra la mayoría de los ecosistemas secos. Aquí pueden ver justamente la línea ecuatorial que se representa porque pasa cerca de Quito. Tiene todos estos tipos de ecosistemas y el ecosistema seco deciduo está en este fragmento. Así como, por ejemplo, las zonas de tundra se encuentran en los polos, polo norte, polo sur, que son únicos de esos lugares. Nosotros tenemos ecosistemas mucho más variados. Eso tiene que ver, les hago un pequeño,
Una pequeña reflexión tiene que ver porque el planeta ha sufrido grandes procesos de glaciación. Han habido eras del hielo brutales que han hecho de que la mayoría de plantas y animales siempre traten de escapar del hielo, que viene desde el norte y viene desde el sur. Por eso la gran cantidad de biodiversidad que tenemos en el centro del planeta. Pero ¿qué define también a nuestro ecosistema seco? Son las corrientes marinas. La corriente marina, como la corriente de Humboldt, que es una corriente fría, atrae aguas frías y eso lo que va haciendo es desecar la zona de playas o la zona costera, lo que podríamos llamar la zona del Pacífico dentro de la placa de Sudamérica. Ecuador es un lugar interesante porque es una zona de intercepción entre la corriente cálida del Niño y la corriente fría de Humboldt. Entonces, si ustedes si han viajado al Perú, pueden ver que desde Talara hasta Lima todo es un desierto, pero acá empieza a haber bosques secos y ya llegando hasta Manabí y subiendo por Esmeraldas, ya empiezan a haber selvas húmedas. Todo eso lo moldean las corrientes marinas. Entonces, esto podríamos decir que nuestras playas en la zona del bosque seco son playas un poco más tibias, porque hay una zona de mezcla entre ambas corrientes. Pero también hay otros aspectos ecológicos o biogeográficos o topográficos, geológicos, como queramos llamarlos. Los Andes consisten en una barrera importante, porque los Andes lo que hacen es atrapar los vientos alisos que vienen desde Brasil, desde desde el oriente hacia el occidente o desde este a oeste y los atrapan en la cara oriental de la cordillera de los Andes. Eso genera que, por ejemplo, si ustedes han ido a la ciudad de Loja, ustedes pueden ver que el ecosistema es totalmente diferente. Es cuestión de bajar a Catamayo y ya ven cómo se va volviendo seco. Eso tiene que ver la influencia de los vientos alisos. Eso sumando a que vivimos en una zona conocida como la Depresión de Huancabamba, que es el único lugar de los Andes centrales, podríamos decir que desde el centro de Colombia hasta el norte de Chile, donde los Andes son más bajitos durante toda esa extensión. Todo eso moldea que tengamos un ecosistema impresionante en nivel de cualidades físicas. Eso hace que existan procesos de especiación. Hay animales que evolucionan en un lado, animales que evolucionan en otro. La cordillera de los Andes forma una barrera y eso es lo que se llama especiación alopátrica. Es un proceso de evolución donde haces de que ciertas poblaciones se adapten a un lado y otras a otro. Macará tiene dos ecosistemas naturales. Estoy hablando de Macará, pero se puede hablar de gran parte de los hábitats de la Reserva de Biosfera Bosque Seco. Tenemos bosque seco que tiene estas características, tiene esa marcada época donde llueve mucho y esa marcada época donde hace mucho calor y no llueve. Y tenemos el matorral seco, donde también pasa una actividad similar y en las mismas épocas. Entonces, todo esto que les mencioné forma un hotspot de biodiversidad en términos de riqueza de vida faunística, florística, de hongos, de bacterias y de todo lo que podamos ver como organismo vivo, incluso de diferentes tipos de asentamientos, costumbres y culturas humanas, hacen que sea una zona rica en biodiversidad. Entonces, esto le llaman generalmente esta mezcla entre las corrientes, los vientos alisos que vienen desde Brasil, la cordillera, perdón, la cordillera de los Andes, la corriente fría de Humboldt, la corriente cálida del Niño, hacen que aquí se concentre una gran cantidad de biodiversidad en lo que se llama el hotspot Tumbes, por la zona nuestra, el Chocó y Magdalena, en la zona norte de Colombia. Eso nos hace entender que nosotros vivimos en una zona de endemismo. Esta, les presento su casa, es la región de endemismo tumbesina. Es una región donde hay una cantidad de endemismo elevado. Pueden escuchar ahora a mis espaldas, hay aves cantando o trinando. Son aves endémicas que no se van a ver en ninguna otra parte del mundo.
y eso ha hecho que esas presiones evolutivas las hagan que se adapten solamente a este hábitat. Lamentablemente, un hábitat que tenía que ser así, como en este primer cuadrante, todo lleno de bosques, ahora está en peligro crítico. Tiene muy pocos bosques y los mejores bosques que nos quedan son en el sur del Ecuador, en el suroeste de Ecuador y en el noroeste de Perú. Tenía clase a las 7:30, ahora, Entonces, pueden ver aquí los remanentes de vegetación que quedan y son muy pocos, pero por ejemplo en la zona de Macará, Celicas, Osoranga, Zapotillo, es donde quedan los mejores remanentes de vegetación del bosque seco. Nosotros no tenemos muchas áreas protegidas la región tumbesina. Son muy poquitas. Si pueden ver en este cuadro, lo que está marcado de morado son áreas protegidas y tenemos muy pocas en comparación con otras regiones del país y de nuestro país vecino, que es el Perú. Lo mismo pero tal vez más importante es que hay áreas importantísimas en materia de biodiversidad, lo que se llaman Key Biodiversity Areas o en español, áreas clave de biodiversidad. Sí, áreas clave de biodiversidad, que son áreas con potencial para conservación. Y ustedes sabrán que como estamos en este simposio, las áreas con potencial para conservación son áreas que a su alrededor pueden desarrollarse actividades productivas y de desarrollo sostenible importantísimas. Entonces, estos cuadros de aquí son para valorar. Y aquí está un poco lo que nos viene al tema, ¿no? Que son las reservas de biosfera de la UNESCO. Y solamente en la región sur del Ecuador tenemos tres y tenemos esa ventaja de ser en hermanamiento territorial, estar al lado de la Reserva Noroeste del Perú, Manglares Amotape, que es la que colinda con la Reserva de Biosfera Bosque Seco y formamos la Reserva de Biosfera Transfronteriza Bosques de Paz, que eso también es un tema valiosísimo. Si pueden ver esta zona bien verde de aquí, es el Parque Nacional Cerros de Amotape y es prácticamente lo que mantiene nuestra biodiversidad. Entonces se le debe mucho a esa política de conservación peruana que nos mantiene todavía a flote. Ahora voy acercándome al tema de la Reserva Latilita. La Reserva Latilita se encuentra en uno de los ACMUS de Macará, está aquí en el centro y concentra una elevadísima biodiversidad. Como pueden ver, toda la zona de bosques de remanente de vegetación en Macará son importantes. Todo el bosque nativo que nos queda todavía es muy valioso. Y eso nos va a permitir a nosotros desarrollarnos, ¿no? No solamente hablo para el Cantón Macará, hablo para todos los cantones implicados que tengan bosque, siempre va a ser una ventaja. Este es un mapa de la Reserva Latilita. eh, es un área de 239 hectáreas. Tenemos un inventario de biodiversidad que ya explicaré. Y bueno, como pueden ver aquí, son todas los estratos de vegetación que hay. No pude encontrar una mejor imagen, pero lo que quería mostrarles, perdón, era qué es importante de estar en una reserva de biosfera. Quería mostrar ambas reservas de biosfera. Creo que en nuestro caso no podemos obviar la importancia de la reserva de biosfera en noroeste Manglares Amotape del Perú. Es importantísima con su zona núcleo, el Parque Nacional Cerros de Amotape, que realmente nos mantiene a flote, como lo vuelvo a decir. Pero como tal vez se acuerdan en anteriores presentaciones, hay áreas núcleo que son donde hay mejores remanentes de vegetación. Entonces, pero también hay zonas de amortiguamiento, que son potenciales áreas a consolidarse como áreas núcleo. Por ejemplo, la Reserva Latilita se encuentra aquí. La Reserva Latilita aún no es un área núcleo de la Reserva de Biosfera Bosque Seco, pero tiene el potencial para hacerlo. Y desde ahí se pueden desarrollar muchas actividades. Entonces, si más, yo quiero que hoy se saque una gran reflexión de la importancia de conservar el patrimonio forestal, el patrimonio de bosque, el patrimonio de biodiversidad, por ese valor agregado que nos da. Y esto me lleva a la siguiente fase, que son los servicios ecosistémicos que te brinda la biodiversidad. La Reserva de la Tilita tiene un inventario complejo, tenemos una cantidad de observaciones, registro de especies de diferentes grupos elevada.
Por ejemplo, una cantidad de herpetofauna, que son anfibios y reptiles muy buena. Creemos que eso puede sumarse todavía. Hay para aumentar el número de registros, por supuesto. Solamente hemos hecho 2 expediciones hasta la fecha. Tenemos 99 especies de aves, de las cuales más de 20 son endémicas de la región tumbesina. Solamente las vamos a encontrar en en nuestro territorio, que es algo importantísimo para considerar. De hecho, el logo de la Reserva de Biosfera, la red de jóvenes de Reserva de Biosfera Bosque Seco, comprende un chilalo, que posiblemente es un ave eh, que ustedes la hayan visto o familiarizado toda su vida, pero es un ave que solamente se encuentra aquí. Entonces también es importante eh, que lo validen. El proyecto tiene una biodiversidad de mamíferos muy grande. Tenemos depredadores top, depredadores en la cúspide, como el puma o el león de montaña. Tenemos depredadores intermedios, como el ocelote o tigrillo grande, o como la taira o cabeza de mate. Eh, Tenemos también jaguarundis. Bueno, hay una diversidad de mamíferos también importante y que creemos que se puede sumar. Por ejemplo, sabemos que todos estos están en el área, pero aún no los encontramos. Y yo pienso que es cuestión de tiempo. Si las condiciones del bosque se mantienen bien y no existe perturbación humana, presiones antrópicas como procesos de extractivos mineros o expansión de la frontera agrícola, es muy probable que se encuentren estos animales en su calidad de, de especies indicadoras de la salud del bosque. Antes Jimena mencionó en mi presentación, yo pertenezco al grupo de investigación o al grupo de trabajo del gato de las Pampas, que es un gato prácticamente endémico, que también le llaman gato montés. Capaz alguno de ustedes lo ha visto. Solamente está aquí y en algunas zonas de valles interandinos secos, al norte del país y al sur de Colombia, y en todo el desierto del Perú. Entonces es un gato que se adapta bien a las condiciones secas. En la reserva hemos hecho investigación. La primera investigación que hicimos fue un reporte de un chucurillo, que es una comadreja de cola larga. Nunca antes había sido registrada en la región tumbesina. Solamente se creía que era una especie que prefería los hábitats fríos y altoandinos de la sierra, tanto de la sierra, o sea, de toda la cordillera de los Andes, pero por primera vez se lo registró acá. Entonces eso nos dice, nuestros bosques todavía tienen muchas sorpresas que darnos. Entonces, el proyecto La Tilita se va consolidando así. Se trató primero de hacer inventarios, luego muestreos sistematizados de biodiversidad. Nosotros, uno de nuestros objetivos principales es darnos cuenta de cuáles son los servicios, los bienes y servicios ambientales que nos dan esa biodiversidad en términos de turismo, en términos de, reguladores de plagas, en términos de controladores de poblaciones, como por ejemplo podría ser un puma, que puede regular la población de cérvidos o de venados que están consumiendo además el follaje del bosque. Que haya un animal como un puma, por ejemplo, en el bosque, nos dice el bosque es sano, hay una población de presas sana. ¿Eso qué quiere decir? Aire sano. ¿Eso qué quiere decir? El agua está bien. Eso es una ventaja para nosotros. Eso es el papel que cumple un bioindicador. Entonces, la Reserva de la Tilita tiene la necesidad de desarrollar educación ambiental en medios de comunicación, determinar cuáles son las especies clave para generar bienestar social en la comunidad humana y desarrollar a partir de esto eventos educativos. Como por ejemplo podría ser este, ¿no? Que ya podría verse como un logro. Pero la Reserva Latilita aún no es un área comprada por nosotros. Necesitamos eso. Entonces, uno de nuestros planes es ir desarrollando alianzas para la conservación. Eso nos permitirá tener asistencia técnica, la posibilidad de gestionar fondos, compra de tierras. Es importante, hay que entender que es importante eh, expandir las áreas de conservación efectivas. Recordemos que esas se pueden convertir en áreas núcleo dentro de la Reserva de Biosfera Bosque Seco o de todas las reservas de biosfera del mundo. Y generalmente la UNESCO
eh, reconoce estas áreas núcleo y prioriza su atención en las zonas aledañas a las áreas de conservación. Así que cuando escuchen a algún familiar o escuchen a algún amigo que diga, no, esa montaña todo es monte, no sirve para nada, mentira. Su valor es sumamente importante. Tiene un valor intrínseco simplemente por ser un bien natural, pero también tiene un valor en visión que nos puede dar servicios y bienes que aún no los estamos validando. Y posteriormente viene lo que es la declaración de la reserva. Entonces la Reserva La Tilita está más viva que nunca, es un proyecto en marcha que estamos tratando de llevar a cabo con la organización Green Jewel y el grupo de investigación Gibbs Ad Austra y otros grupos que son de colegas que se han ido sumando a las expediciones, están desde el principio, se han ido sumando y entonces el proyecto está avanzando. A continuación les voy a presentar un video y con eso terminaría. Finalmente, terminar mi intervención con una frase. Trabajemos juntos por la conservación de la biodiversidad de los bellos secos tumbesinos ad austra. Quiero decir que la palabra ad austra significa hacia el sur en latín y es una cuña a la palabra ad astra que se lo recitaba generalmente en los círculos intelectuales romanos, que significaba hacia las estrellas. Nosotros tenemos que seguir viendo hacia el sur. Vivimos en la región sur, ha sido una región históricamente olvidada, pero podríamos hacer un gran cambio. Muchas gracias por su atención. Muchas gracias, Arturo, por tu presentación. Realmente es información muy valiosa que nos compartes y podemos compartir con los demás chicos. De pronto, si alguien tiene alguna pregunta, por favor, vayamos haciéndola. Me parece que ha sido una presentación súper clara. Hola, hola. Sí, ¿me escuchan? Sí, claro, Jonathan, adelante.
¿Qué tal, compañeros? Buenas tardes. Luis Arturo, felicitarte por la ponencia, ¿no? Muy clara, es una información muy valiosa para nosotros los jóvenes. Tenía una duda aquí muy importante, en cuanto a tu trabajo que realizas dentro de tu reserva, ¿no? ¿Existe tal vez alguna vinculación con universidades para hacer todo este tipo de investigación o lo hacen de una manera eh, independiente? ¿Cómo es el trabajo de alianzas que mantienen? Y la siguiente pregunta sería, ¿cómo podemos vincular más jóvenes dentro de los proyectos o de las investigaciones que se realizan dentro de la reserva? Porque son investigaciones muy importantes para o sea, ir solidificando las ideas, las alianzas y sobre todo reforzando también el tema de las redes juveniles, ¿no? Eso, Arturo, y muchas gracias. Gracias, Jonathan. Sí, verás, te comento, o les comento a todos. Nuestro grupo de investigación surge como un colectivo de compañeros de la universidad, chicos más jóvenes que yo. Sí, yo podría decir que soy de los mayores, eh, que nos fuimos organizando independientemente a la academia. No están vinculados grupos de investigación universitarios, pese a que todos partimos de la academia universitaria. Habemos jóvenes generalmente somos biólogos, ingenieros ambientales e ingenieros forestales. La mayoría somos biólogos que nos fuimos formando, fuimos sinérgicamente agrupándonos en esta idea y todo surgió porque planteé una expedición con uno de mis mejores amigos, Ángel Hualpa, Ángel Hualpa, el padre de uno de mis mejores amigos, Santiago Hualpa, con quienes organizamos la primera expedición y vimos el potencial de organizarnos como un grupo de investigación. Entonces ahí surgió el grupo de investigación Gibbs ad Austra, donde integra a muchos jóvenes que parten de la Universidad Técnica de Loja, de la Universidad Nacional de Loja y de la Universidad Estatal Amazónica del Panqui. Creo que son los principales componentes o núcleos universitarios de donde hemos salido, pero no estamos alineados a ninguna universidad, aunque dentro de la reserva se están haciendo investigaciones. Ahorita está un colega que trabaja con lianas, está haciendo su investigación de doctorado. Él es un botánico de la Universidad UTPL, está haciendo su investigación de tesis doctoral con lianas y bejucos dentro de la reserva. Entonces podría decir que hay ese convenio con la universidad. También está la Universidad Nacional de Loja instalando parcelas en conjunto con la gestión de la Mancomunidad Bosque Seco para medir el tema de índice de regeneración vegetal. Entonces, sí se han hecho cosas con la universidad. De ahí el que podríamos decir que nuestra organización madre, la que nos ampara, es Green Yule. Ellos son quienes están manejando desde un tema más legal, administrativo, la reserva, y desde ahí nos hemos ido organizando. Pero también se han ingresado grupos como PAU, que es el grupo de proyectos de aves urbanas de Loja, que es un amigo que es ornitólogo, especialista en aves. Se llama Andy Ruiz, otro amigo, Darío Guamán, que trabaja con hongos, que tiene un proyecto que se llama Micovida, un proyecto de snacks de hongos. Entonces han sido grupos de colegas que nos hemos ido agrupando y lo hemos fortalecido de esa forma. Y en lo que dices en cuanto a qué cabida hay para que los jóvenes se sumen independientemente de su formación, siempre he dicho, hay una ventaja en los últimos, podríamos decir, 15 años, el movimiento de ciencia ciudadana se ha ido reforzando. Ahora, eh, mucha parte de la población que no tiene formación rigurosa en lo académico a la investigación científica ha podido ir sumándose a generar aportaciones. Entonces ahora hay aplicaciones de libre acceso que se encuentran en Internet, en los cuales se pueden instalar como aplicativos en el celular, donde uno puede registrar la biodiversidad. Por ejemplo, si tú tienes un fragmento de bosque interesante y ves una serpiente que no tienes ni idea de qué sea,
Subes fotos a esa aplicación y habrán grupos de especialistas que te retroalimenten. Ah, sí, esa es una boa constrictor, no, es una Botrox asper. Utilizamos lenguaje científico para los nombres de las especies, pero eso permite que generemos conocimiento local y luego pueden generarse redes. Sí se han organizado muchos grupos de turismo, de aviturismo. Entonces, grupos de colectivos, por ejemplo, que han ido inventariando la biodiversidad, luego son contratados por personas en el extranjero que quieren que les hagan tours especializados. Entonces, esa es una forma de aportar. Se aporta a la ciencia, eso es lo que se llama ciencia ciudadana, y se genera un gran aplacaje de recursos, em, de recursos bibliográficos y de recursos de registros per se dentro de estas plataformas. Entonces, eso es lo que se puede desarrollar y luego se van generando todas estas redes, ¿no? Redes de aviturismo, redes de turismo de naturaleza o redes de, trabajo divulgativo en educación ambiental y pueden surgir mucho solamente a partir de tomarle la foto a un bicho o a un animal que no reconocemos o no estamos familiarizados y nos parece interesante. Se trata también de despertar esta curiosidad que teníamos de niños. Era generalmente lo que pasaba. Muchas gracias, Arturo, por despejar las dudas. Hay una pregunta que nos han dejado por acá alguien. Nos dice, ¿cuáles son los principales proyectos de investigación que se están desarrollando actualmente en la Reserva de Biosfera Bosque Seco bajo el enfoque ecosistémico? Gracias, gracias por la pregunta. Yo podría decir que son varios. O sea, el área es muy grande. Entonces se tiene, por ejemplo, la organización Naturaleza y Cultura, que lleva grandes avances en el ámbito de la investigación y cuenta con reservas privadas, incluso una aquí en Macará, que ya han ido generando investigación científica. Siempre la investigación científica lo que tiene es este componente de línea base. Uno genera conocimiento base y luego se tiene ese potencial de generar ciencia aplicada, que es el conocimiento aplicado. Entonces, en eso deriva el enfoque ecosistémico. El enfoque ecosistémico es tomar conocimiento base y luego aplicarlo. Y de este generar, por ejemplo, una tecnología o una técnica o una herramienta. Entonces, ese es un potencial elevado. Estamos nosotros como Reserva La Tilita, el grupo Green Jewel y el grupo de investigación Gibbs Ad Austra. Está la Fundación Jocotoco, que también han hecho cosas interesantes. Está la Universidad Técnica Particular de Loja, está la Universidad Nacional de Loja, que también tienen investigación. Entonces, eh, toda derivación, como digo, todo conocimiento base puede derivarse en el conocimiento aplicado y el conocimiento aplicado puede tener enfoque ecosistémico que nos brinda beneficios claros. Súper interesante ir conociendo este tipo de cosas. No nos han dejado más preguntas, entonces agradecerte a ti, Arturo, a todos los participantes que han estado el día de hoy y bueno, a ti por compartirnos la experiencia con tanto compromiso y claridad. Realmente estos espacios nos motivan a seguir caminando como red, a fortalecer nuestras acciones y a mantener viva nuestra voz dentro de los procesos de cambio. Em, Les invito a abrir, perdón, a abrir sus videos para poder hacer una captura de pantalla de la presente sesión. Si por favor nos ayudan. Eh, y Daniel San Martín dejó una pregunta, me parece entender en el chat. Si podemos contestarle. Déjame reviso, por favor. Me parece que está en Padlet.
A ver, la pregunta que nos dejó Daniel. A ver, nos dice, buen trabajo, Luis Arturo. Felicidades por aportar a la conservación de estos ecosistemas frágiles. ¿Qué esfuerzos de conservación se trabajan con el gas de Macará? Perfecto, gracias por la pregunta. Creo que es muy oportuna. Con el gas de Macará, en las últimas, en cuanto a la administración actual y con la administración previa que estuvo, la alcaldía anterior, realizamos algunos, podríamos decir, protoconvenios donde recibíamos esta ayuda en el tema de movilización cuando así armábamos las expediciones. La gestión de un amigo que se encuentra en la alcaldía ha sido valiosa, Héctor Sánchez. Entonces hemos podido ir desarrollando estos compromisos de colaboración entre nuestro proyecto de reserva, el Atilita y la alcaldía. Entonces, ahora también se van a desarrollar algunas cosas que vienen en marcha en cuanto a protocolos de convenio. Se va a firmar en algún momento ya una ordenanza que sea testimonio de una especie símbolo para el cantón. Creo que siempre es importante esta forma de figura que empodera a las masas, que sería potencialmente el periquito macareño. Entonces, queremos generar estos espacios, ¿no? Y en cuanto a la administración total, bueno, la municipalidad ha trabajado en el proceso de articulación de la mesa del ACMUS de Macará, que son las áreas de conservación municipal y uso sostenible. Queda mucho por mejorar. Necesitamos que exista una conservación activa, como les comenté. Generalmente los SACMUS consisten, en muchas de las ocasiones consisten en las áreas núcleo de las reservas de biosfera, pero los SACMUS no tienen una conservación directa, no pertenecen al Sistema Nacional de Áreas Protegidas. Eso es un problema porque no están blindados ante eh, las actividades de uso de suelo, ya sea actividades mineras, actividades agrícolas intensivas. Entonces, siempre hay más por hacer. Creo que se puede desarrollar estos procesos de diálogo y generar, seguir generando estas mesas donde nos vayamos conformando y cada vez generando un bloque de conservación más consolidado. Entonces, soy optimista, me gusta hacerlo. Y creo que podemos llegar a tener estos espacios donde en un futuro podemos decir, se conservó nuestras áreas núcleo, eh, se conservaron las áreas núcleo de Zapotillo, de Macará, de Celica, de Pindal, de todos los 8 cantones de la Reserva de Biosfera y nuestras actividades se van a ver beneficiadas alrededor de estos grandes remanentes de vegetación natural. Súper interesante. Tenemos otra pregunta. Nos dice Pamela. Buenas tardes, excelente ponencia. Tal vez en otras áreas de conservación se ha considerado trabajar. En otras áreas de conservación, sí, una de las razones es que queremos llegar en algún momento a que la conservación del bloque 2 del ACMUS de Macará, que es donde realmente está la reserva La Tilita, pueda tener una conservación activa y diligenciada. Entonces, esta nos permitirá, en cierto modo, tener conectividad directa con la reserva La Ipuna de Naturaleza y Cultura Internacional y nos potencializará a estar más cerca a la reserva privada Jorupe de la Fundación Jocotoco. Entonces, hay que entender que en estos espacios de conservación siempre es importante tener este enfoque de conectividad por corredores biológicos, porque no nos sirve de mucho tener parches aislados de vegetación conservada sin tener estas áreas conectadas entre sí. Entonces, sí, el hecho es de que queremos expandir la injerencia a través de convenios con los propios propietarios o a través de la propia adquisición de tierras para la conservación activa. Entonces, la cosa es así, se quiere ir en este avance y ir mejorando. Y en otros cantones tal vez han considerado, la verdad es que no, nos encantaría.
Entonces, siempre em, hay esa apertura a que lo hagamos, que se pueda conservar, generar sistemas parecidos de conservación en otras áreas. Entonces, es más, si tienen una idea aquí como esta futura red de jóvenes, si tienen alguna idea de reserva privada a consolidarse y no sé, cuentan con remanentes de vegetación natural, con potencial, no duden en contactarme. Se puede hacer un inventario rápido, vemos valoramos la biodiversidad que está y se puede proponer y podría ser ya de por sí proyectos importantes como reserva de biosfera, que estén directamente enfocados con la conservación de áreas protegidas. Y quién niega que no se puedan ir generando más áreas núcleo, cada vez más en la reserva de biosfera. Como saben, las áreas núcleo de reserva de biosfera están principalmente referenciadas en Zapotillo y en Macará. Nos queda mucho por hacer en las zonas de los cantones más al norte. Sí, totalmente, nos queda mucho trabajo por hacer. Nos dice Daniel, Luis Arturo, te conoce la biodiversidad de la reserva de biosfera y las áreas núcleo que la componen. ¿Cómo podemos expandir el conocimiento con las personas de los diferentes cantones? Necesitaríamos hacer campañas exhaustivas de concientización ambiental, mi estimado amigo Daniel. Eh, creo que es algo totalmente necesario. Entonces, de hecho, creemos que el catálogo que tenemos en la Reserva La Tilita es uno de los más completos, sin ánimo, de hecho, todo lo contrario, sin ánimo de sonar pretencioso. Tenemos un inventario bastante completo que podría representar a toda la biodiversidad que es representativa de la región. Entonces, a partir de este tipo de catálogos, uno puede generar material divulgativo, donde la gente con esta noción más lúdica pueda divertirse al aprender, ¿no? Decir, yo vi alguna vez este tipo de animal por ahí, pensé que era esto, pero realmente es esto. Qué interesante. Entonces, yo he tenido esas experiencias gratificantes, sobre todo cuando trabajaba en la Amazonía. Y entonces eso también es interesante, ver cómo la gente se va familiarizando. Aunque es gente que ha vivido en el territorio por varias décadas, muchas veces no se conoce toda la biodiversidad que hay. Sobre todo con los jóvenes. Sí, exactamente. El tema de ciencia ciudadana es importante, como lo mencioné, que se emocionen. Yo recuerdo mucho el boom cómo fue este boom de la aplicación de Pokémon Go. Aunque parezca muy trivial, era eso, ¿no? Era los chicos saliendo a las calles a buscar Pokémones en la aplicación digital, pero nosotros tenemos animales de carne y hueso, ¿no? Entonces, que podríamos ir y hacer el mismo ejercicio de inventariado, que es ir, tomar fotos y se genera esta competencia sana en el cual dices, sí, este mes identifiqué tantas y llegó un experto de Alemania y me dijo que esa especie de sapito era tal, y ahora lo sé. Y me pongo a investigar y sé que ciertas actividades que hace el animal dentro de las vertientes de agua son importantes porque son indicadores de la salud del agua. Volvemos al tema de servicios ecosistémicos y todo eso. Nos dice Pamela, como GAT Zapotillo se cuenta con un área ecológica de conservación municipal, Los Guayacanes, y nos gustaría realizar el tema de valoración de biodiversidad. Pame, qué gusto saber de ti a los tiempos. Sí, por supuesto. Si consideras, podríamos tratar de hacer algo con el grupo de investigación, con la propia red de jóvenes y tratar de valorarlo. Es algo que también está en mente con esta área de conservación que tenemos acá en Macará, con el GAT de Macará, entonces siempre es importante. Igual los ACMUS, si quieren integrar, creo que como nuestra formación como biólogos nos lo incita, ¿no? Nos incita a hacer un inventario drástico de biodiversidad.
Nos dice Daniel, muchas gracias Luis Arturo y felicidades a todo el equipo, muy clara y motivadora. Gracias, Em, gracias a todos y todas. bueno, no creo que tenemos más preguntas. De igual forma, Pamela nos dice gracias, Luis, excelente ponencia, me pongo en contacto, felicitaciones. Ahora sí, a ver, tenemos una por acá en Padlet, otra pregunta. Nos dice, buen trabajo, Luis Arturo. Felicidades por aportar a la conservación de estos ecosistemas frágiles. ¿Qué esfuerzos de conservación se trabajan con el gas Macará? Perdón, esta es la pregunta de Daniel, ya la había leído antes. La nueva pregunta es, excelente ponencia, sumamente importante conocer más sobre las reservas de biosfera bosques secos, en especial de la reserva La Tilita, para así poder conservar las diferentes especies endémicas y la diversidad de flora, que da identidad a toda una comunidad. ¿Cuáles serían las principales causas por las que se ve afectada esta biodiversidad? Recording in progress. Sí, uy, perdón, justamente quiero cambiarme de... Puede ser. Listo, ¿se me escucha bien? Tuve que cambiarme por el teléfono. Sí, se escucha claro. Perfecto. Entonces, sí, generalmente las presiones antrópicas que generan presión en la biodiversidad es la tala indiscriminada. O sea, en el componente de deforestación es importantísimo ver cómo afecta, ¿no? Yo presenté en la presentación, mostré cuán poco nos queda de remanente de vegetación. Entonces, las actividades agrícolas que no son controladas, que no tienen un enfoque agroecológico, un enfoque sustentable, porque finalmente cuando se opera con este tipo de monocultivos, eso termina aridificando la tierra, la vuelve más ácida incluso, y eso termina repercutiendo negativamente a futuro al agricultor y termina generando una tierra desértica, donde no va a crecer el bosque. Entonces eso nos da eh, esa, esa presión. Entonces, por una parte es la expansión de la frontera agrícola y por otra, que es una presión nueva en nuestra región, es la minería. La minería tanto legal como ilegal. La minería legal tiene el beneficio de que en papeles puede ser controlada, pero muchas veces no lo es. Y la minería ilegal es indiscriminada y muchas veces contamina las fuentes de agua, que es de donde se mantiene el estrato de subsistencia de los propios bosques. Entonces, yo podría decir que son las principales amenazas. Deforestación y deforestación por el avance de la, de la frontera agrícola y deforestación por el avance de la frontera minera, pero también la propia contaminación a las vertientes que genera la industria minera. Entonces creo que son los principales dos frentes que están generando presión en el ecosistema. Por acá también nos hace llegar una pregunta Rosalía. Nos dice, saludos a todos, excelente ponencia. La clasificación de un ecosistema como bosque seco depende únicamente de la temperatura o también influye la altura sobre el nivel del mar. Esa es una pregunta muy buena porque hay algunas características bueno, hay un campo dentro de las características físicas de las plantas, se llama fenología, que se encarga de medir cuáles son estas variables que condicionan la estructura y composición de un bosque o de un ecosistema vegetal en particular y las criaturas que se adaptan al mismo. Entonces, sí, la altitud es un tema importante. A más altitud, muchas veces es más fácil que se congreguen altas densidades eh,
altas densidades de presión. Entonces, ahí lo que se genera son, por ejemplo, mayor exposición a la niebla, que eso finalmente es agua evaporada, que generalmente genera bosques más húmedos. Si te encuentras en áreas más bajas, es más probable de que el ecosistema sea seco. Pero también están todas estas cualidades ecológicas o biogeográficas, como lo mostré en la presentación, que la componen. Corrientes marinas, vientos alisos, la propia topografía de una cordillera como es la cordillera de los Andes. Entonces, todo eso durante procesos que duran millones de años van componiendo la propia fenología de un ecosistema. Entonces, para un poquito acotar, hay zonas como por ejemplo en los Andes, donde si ustedes visitan las zonas andinas hay páramos y hay bosques montanos, que son bosques de niebla, siempre están nublados y son húmedos por lo general. Pero hay áreas donde son secas. Esos generalmente se llaman valles interandinos. Entonces son como valles o cráteres, prácticamente así, donde se desarrolla vegetación y esa vegetación es seca porque en esa vegetación ya no impregnan los vientos húmedos, entonces se deseca. Entonces sí, la altitud tiene mucho que ver. Ahora sí, creo que son todas las preguntas que nos han dejado por acá. Y ya no tenemos más. Les invito nuevamente a todos ustedes a encender sus cámaras para poder hacer la respectiva captura de pantalla de la presente sesión, por favor. Creo que las tenemos. Bueno, nuevamente, una vez más, agradeciéndoles la presencia de ustedes el día de hoy acá e invitándoles a mantenerse conectados con nuestras próximas actividades. Vamos ya finalizando un poco este ciclo de sesiones. De igual forma, les comento que si desean volver a revisar la sesión, la estaremos próximamente subiendo al canal de YouTube que tenemos como red. De esta forma, nos despedimos de ustedes con mucha gratitud y esperanza. Hasta la próxima, compañeros. Muchas gracias.